السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، yar agottú hoó giyé, onorá añára beggúne zani, e duniya yián añárálla bóliyaré noó. Duniya yiánor háyat becá-becí baiththá, becá-becí añára acá boroca gorí. Duniya yiánor mazé boóut din háiyum loiyum, alhamdulillah, zeté din háiyi loiyí, Allah tabaraka wa taalar cúkuriya. Lekin añára beggún duniya yiántu zaiyum bói de, hotúnot zaiyum honíkka hoói no fari, hon hálotot zaiyum honíkka hoói no fari, hon zagat moriyum honíkka hoói no fari, ki hái moriyum honíkka hoói no fari. Hálot beggún añára no zani de, endilla hálot Allah tabaraka wa taala ye zane de, Allah ye behétor zane. Tóile endilla ekkán añára no zani de hálot, hodin tákiyum no tákiyum, e duniya yiánor mazé no zani de, en ekkán de asé hálot, en ekkán mojhul, en ekkán namalum cizolla bóliyaré, añára maincór loi wada hélaf gorí, maincór hók thiañ foicá loi, nize baade bebsá banijjo gorí, nize baade tijarot gorí, nize baade duandari gorí, nize baade gór bari bañdí, nize baade gañri gúra loi. Hé? Háyat yiánor honó doman nái, háyat yiánor honó biccác nái. Hotúnot zaiba tuñíyo hoói no faro, añíyo hoói no fari. Lekin maincór loi wada goijjí, wada fura no gorír, maincór thiañ foicá golaiyí, iín ada no gorír, hé? Besa kinar mazé hoto manúic ókkolore boñt dir, ze honó surote, ze honó cokole mal doulot beci gorí joma gorír. Ó báiyain, mal doulot joma goijjé de tuáñr ager hodún manúic ókkol mal doulot ín duniyaittún loi zai faijjé né? Manúic ókkolor wada hélaf goríyaré maincóre boñt di, héndilla goccáci gorí, misá hotá hoói, juthai gorí, boñt diyaré mal doulot joma goríyaré bebsá banijjo tijarot goijjé, iín loi zai faijjé né? Iín loi zai no fare. Allah tabaraka wa taala añáráre hoódde, ador goríyaré, adoror awaz di hoódde, يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. Allah tabaraka wa taala ye dhak dedde, ó añár adoijja banda ókkol, amanu, يا أيها الذين آمنوا, en hoilé buzíba de, Allah tabaraka wa taalar beca beci adoijja banda. E Allar adoijja bandare Allah ye jahannamot dibolla, azabot dibolla banaiyé de no. Allah tabaraka wa taala ye tuáñlla, Allah beggúnolla jonnot banaiyé. E jonnot hínor dam duniya yiánor mazé nái. E jonnot hín tuáñre honíkka kinile di no faribó. Lekin Allah tabaraka wa taala ye duniya yiánor mazé zeéngorí soitte hoiyé, eéngorí solot dóre jonnot hín añára faiyum de. Allar mukhalafot no goitté hoiyé, honíkar gibot no goitté hoiyé, honíkar mal doulot no háite hoiyé, honíkar loi wada goillé borabor fura gorí felaite hoiyé, honíkka amanot dile amanot ada goitté hoiyé. Allah ye hoódde, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. Maincór amanot tuáñr hañsé asé, maincóttu udár loiyó, maincé joma diyé, yá noóile bebsá banijjo ma, tijarot ma, tuáñr hañsé thiañ goillé, ín beggún amanot noó né? E amanot ínoré hoódde ada goríbolla Allah tabaraka wa taala ye hoiyé. E amanot ín ada no goríyaré tuñí gilé goi duniya yiántu, ó báiyain. Añára onorá gilé goi, koboror mazé zaiyum boi, koboror hálot hone zane? Eçé ki mobail asé né? Eçé ki jowal asé né? E mobail goríyaré, jowal goríyaré hóbor dibolla, añí to beci musibotor mazé así, añí ocántir mazé así, añáre ekkán honíkka surai logai, basai logai hoi faribó né? Añár hálot endilla óiye, tuáñra ekka duniyar mazé kessú goró hoi faribá né? Añí eçé manúic ókkolor thiañ foicá gola raikkilam de, wada goijjílam de, fura no gorí, hók iín añáttu no hon diya forer, tuáñra ekkán eçé toratori ada gorí felo, e hotá hoi faribá né no faribá? Hétolla, ikhwatal iman, hodún manúic mone mone goré de, añí beca beci fakka manúic, íbaye maincór hók hár, íbaye maincóre duk der, íbaye maincór gibot gorér, íbaye besa kinar mazé boñt der, goccáci gorér, furan mal, nuwa mal, iínoré de asé joma gorí, taza buli hoiyóre besa kina gorér, agor gusto, ehónor gusto, beggún mili taza gusto buli hoiyóre besa kina gorér, hótolor mazé hoóñttiyar furan gusto, iínoré taza gusto buli hoi besa kina gorér, héndilla masóre, furan masóre noya buli hoi besa kina gorér, hoto dhilla manúic ókkole nuwa furan iínoré de asé miyai zuwai, ar zonottún thiañ joma goríbolla kucíc gorér, thiañgún joma gorí góror mazé aner, noóile bengor mazé rakér, noóile tijarotot golai der, noóile gór bari gorér, íba ítara de duniya yián ar bout kessú. Duniya yiántu añí no zaiyum, héen mone mone gorér. Lekin bum gorí zargói de, honíkka hoi no fare. Tuñí zonor fúañre fúañre, tuáñr mal doulot iín loiyaré haçahaçi, iín loiyaré maramari, e mirasolla dua di, tuáñr hók hone ada goríbo, tuáñr uzu hone saibó, eé? Bout manúic ókkole koborostan lóti cúru goré, kiyólla mori giyé de íbattú mal doulot asé, iín miras goríbolla. Bout manúic asé luwai raké, ar hoto dhilla goré hálot. Tuáñlla buli ar sinta bábona hone goríbo, tuáñre basaité hone zaibo? Hétolla Allah tabaraka wa taala hoódde, tuñí duniyait tákite, e duniyar mazé tákite, ó añár adoijja banda, tuáñr uore ziín asé, iínoré zoldi gorí ada gorí félo. Tuáñr uore hók ziín asé, zoldi gorí ada goró, Allah razi óiye de ham goró. Akérotor mazé gilé zar zar fikire tete, zar zar sintaye tete, tuáñlla honíke sáñt dibolla honó manúic no faiba. Yar baade ya akhwani, Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor maze zikir goijjé de, أربع، يعني أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها، إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان، وإذا خاصم فجر. Ibá Buhári Muslimor maze asé hádis, ya akhwani. E hádis ar ekkini gorí muktasar mani buzó na. Sairgán ciz bóle honíkar hañsé táke dóile manúic ibá dhoóñr munafek boni zagói. Sairgán ciz ín ekku hañsé tákile eriya. Zodi ettú ekkán táke dóile ibár bútore munafekor ekkán dhoóñr haz asé, munafekor ekkán dhoóñr alamot asé. E ham yíanoré hámaha cúri diya foribó, hámaha cúri diya foribó, cúri diya foribó. Ek nomboror maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nizor ummotoré zanai diya, إذا حدث كذب, hotábattára hoibar cómot maze bicí misá hotá hoó, ó Allah, bicí misá, hánna gon ibár faida óile hoó, ibár faida no óile hoó, e misá hotár maze zindigi zargói, aró dhoóñr dhoóñr kosóm goríbo, aró ibáye halof goríbo, cófot goríbo. وإذا وعد أخلف, wada goré maincór loi, hoto wada zargói, wada hínor honó fura gorónor honó acá borosa nái. Ene wada goré, wada fura goré, fura no goré. Wada hoóikka zargói, hísab nái. وإذا اؤتمن خان, honíke amanot diyé héyanot goré, amanot thiañ dilé héyanot goré, hotábattára dilé héyanot goré. Ó bái, aññí ekkán tuáñre hotá hoór, honíkore no hoiyó, ibáye honíkore no hoiyó, no hoiyó buli hoiyóre faijjá diyóre hoi fele. Subhanallah. Yar baade honíkor loi ere hoziya hondol óiye de óile, Allah, ibáye sobor no goré. Fuañijja fuañijja hoziya óiye, ibár bútore zedún asé edún hoi fele. Hoziya hondol, maramari, haçahaçi, galagali, e agor dinna hotá beggún nerai fele. Bout bála manúic ókkol en dekíba. Dui zon thík asé, ekkán torkatorki óiye, hotábattára loi maramari óiye, ar sobor no goríbo. Gailor kuttá kúlibo. Ibár kissá haní kúlibo, ibár gibot kúlibo, ibár loi haçahaçi, maramari, dóradóri, hoto dhilla goríbolla saibo. La ilaha illallah. Hétolla ya akhwani wa ahbabi al kiram, onoráre muktasar ma hoó de ki hoilé, maincór loi wada goijjó, fura goríbolla kucíc goró. Zodi wada yián fura gorí no faro de óile manúic ibár hañsé zaiyóre, bái, aññí wada yián fura gorí no farir, tuáñr loi wada goijjí, kiyólla añáttu mara foribó, añáttu Allar hañsé zaiyóre córminda ówa foribó, Allar loi mulakat ówa foribó. Yaumal kiyama hámaha, hámaha tuñí duniyar maze ziín goijjó híinor jaza faiba, faiba. Misá hotá cúri di fela foribó, wada kélaf cúri di fela foribó, amanot ada gorá foribó, nizor akhlak, coritro thík gorá foribó, nizor zubanoré thík gorá foribó, nizor zomiroré, kolboré saf gorá foribó, zeén en héen, ene hotá ekkán fúinno mogor, háwar maze, boiyar maze asé, fóorir juman no uriyó. Allah ye añára onorá beggúnoré toufik douk, ikhwatul iman, nizoré nize thík goríbolla, nizoré nize kontrolor maze aníbolla, wadaré fura goríbolla, maincór amanotoré ada goríbolla, fañs ottó nomaz októr uore foríbolla. Allah tabaraka wa taala ye añáre zuban diyé, Allah ye añáre zuban diyé, añáre nak diyé, suk diyé, han diyé, matár demak diyé, iín beggúnoré hefazot goríbolla. Zodi aññí iín beggún hefazot gorí faijjí de óile Rosul sallallahu alaihi wasallamor cúfaricor mustahik ói aññí jannot zai farim biiznillah. Allah ye añáre onorá beggúnoré toufik douk. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.